Watée nyan, neumeungadu, "Ya Rasul, paki lôn, ya Rasulullah, lôn hana binatang lôn nyang rayeuk. Hawa lôn that-that lôn sie keureubeuen. Ilôn hana leumo lôn, hana keubeue lôn." Meunyoe bahasa tanyoe, jangankan lôn peugah lôn miliki unta, meukaméng sineuk, ya Rasulullah, lôn hana keukayaan. Teutapi lôn ingin lôn keuneuk sie keureubeuen. Neukhém Rasulullah, "Teuma peue atra teuma neuneuk sie droeneuh?" "Na, ya Rasulullah, iték beulati saboh. Lôn sie jeuet?" Ai neusie ju. Berarti neupeuizin. Teutapi ata nyoe teungku khilaf. Khilaf para alim ulama. Dan inoe bak geutanyoe di Aceh, bék tapeugah daerah teuh, tapi na mantong. Dan bahkan di Indonesia, mantong na orang-orang yang menyembelih hewan kurban, yaitu manok siam dan iték beulati, ataupun iték angsa nyang na ipajoh lé ureuëng. Dan bék tasie lé geutanyoe uroe raya nyoe, kok ituléh ipeutamong bak koran. Ha, nyan meugah teuh bagah viral teuh. Ha. Berbicara keu binatang keureubeuen nyang sahih, nyang ka lheueh ijma para alim ulama, jeuet binatang nyan keu keureubeuen adalah binatang peliharaan yang binatang itu wajib jakeuet, yaitu unta, keubeue, leumo, kaméng, kobiri. Nyang laén daripada binatang nyan hana, walaupun na tadeungoe ceurita lé geutanyoe. Ureuëng geusie keureubeuen iték beulati, geusie keureubeuen manok siam. Ha, karena binatang nyan binatang peliharaan. Hai iték ngon manok nyan binatang peliharaan. Teutapi hana geupeuwajéb jakeuet. Cuman, barojih-barojih hai meunyoe takalon dalam kitab na, tapi peundapat nyan, mazhab nyan hana baku. Meunyoe hana salah lôn, yaitu Abu Hurairah. Peundapat Abu Hurairah, tapi hana soe ikot, hana mudawam. Nyan, meunyoe bék teuka tapeugah lagée nyoe treuk, kana ureuëng jak bloe iték beulati. Ha, lam kawan sie kobiri kana iték beulati ladôm. Nyoe keu tapeugah keu lahé peundapat barojih. Karena Islam adalah agama yang mudah. Islam bukan sesuatu aturan yang dapat membawai susah dan payah bagi para ureuëng-ureuëng yang menjalani Islam. Dari awai barojih hingga dengan uroe nyoe, kehidupan geutanyoe berbeda. Na ureuëng kaya, na ureuëng gasien, tapi keupingin untuk beribadat sama rata. Ureuëng kaya na geuibadat, ureuëng gasien juga geuibadat. Ureuëng kaya geumeukeureubeuen, lé ureuëng gasien reuncana geumeukeureubeuen. Cuman lé ureuëng gasien han ék geupeuna keureubeuen lagée geupeuna lé ureuëng kaya. Watée nyan, neumeungadu, "Ya Rasul, paki lôn, ya Rasulullah, lôn hana binatang lôn nyang rayeuk. Hawa lôn that-that lôn sie keureubeuen. Ilôn hana leumo lôn, hana keubeue lôn." Meunyoe bahasa tanyoe, jangankan lôn peugah lôn miliki unta, meukaméng sineuk, ya Rasulullah, lôn hana keukayaan. Teutapi lôn ingin lôn keuneuk sie keureubeuen. Neukhém Rasulullah, "Teuma peue atra teuma neuneuk sie droeneuh?" "Na, ya Rasulullah, iték beulati saboh. Lôn sie jeuet?" Ai neusie ju. Berarti neupeuizin. Teutapi ata nyoe teungku khilaf. Khilaf para alim ulama. Dan inoe bak geutanyoe di Aceh, bék tapeugah daerah teuh, tapi na mantong. Dan bahkan di Indonesia, mantong na orang-orang yang menyembelih hewan kurban, yaitu manok siam dan iték beulati, ataupun iték angsa nyang na ipajoh lé ureuëng. Dan bék tasie lé geutanyoe uroe raya nyoe, kok ituléh ipeutamong bak koran. Ha, nyan meugah teuh bagah viral teuh. Ha. Cuman lé geutanyoe dalam berkurban nyoe, meunyoe taneuk peuna teungku na, aléh pih nyan untuk kepentingan ibadat geutanyoe, baik di dunia dan juga di akhirat. Balasan Allah Taala tetap sempurna, walaupun nyang tapeulaku lé geutanyoe ukuran jih sederhana. Artinya tidak berlebihan. hana sempurna that. Ai tabloe binatang lé geutanyoe ataupun tamiliki binatang seala kadar nyang memang ka sah jeuet keu keureubeuen. Ha, nyan geuyue sie. Na kaméng, kaméng pih jeuet. Asai ka trok umu, na kubiri, kubiri pih jeuet, na leumo, leumo pih jeuet. Ha, meunyoe teukeudi na leumo nyan, binatang nyang tasie nyan adalah binatang nyang masih layak dikonsumsi. Kiban binatang nyang layak dikonsumsi mantong na asoe. Kon binatang nyang tinggai kulét ngon tuleueng. Bék ilée tapeugah iplueng, ibeudôh han jeuet lé, idong han jeuet. Nyan tasie keu keureubeuen ék jeuet, jeuet meunyoe trok umu, teuma hana soe pajoh. Hana jiteupeue pajoh lé ureuëng. Nyang tujuan, meunyoe teukeudi peujuet nyang jeuet keu gadôh sum-sum, hana lé asoe, nyan han sah keu keureubeuen. Dan geuyue peuna binatang keureubeuen nyan ataupun tasie keureubeuen beu harta pribadi. Artinya, harta nyang sah tamiliki deungon undang-undang syariat. Haleue harta nyan. Harta nyang na bak geutanyoe nyan haleue. Peue makna haleue? Nyoe milék geutanyoe. Nyoe harta geutanyoe, walaupun tamutang. Ma tamutang harta geutanyoe, hai nyoe kheueh kareuna ka tamutang, ka diputang lé ureuëng laén keu geutanyoe, nyan ka jeuet keu harta geutanyoe. Nyang taneuk peugah, nyang han sah uang ataupun tajak mita péng, tajak bloe binatang keureubeuen, péng nyang tanyoe mita nyan hana silsilah sah tamiliki dalam agama. Contoh, péng rampokan. Contoh, péng curian. Contoh, péng tateumé bak jalan. Contoh, péng hasil jual beli benda yang haram. Itu tak boleh. Pakon? Han sah. Watée han sah, kon keureubeuen berarti. Ma lé ureuëng pajoh bagi, hanya ureuëng pajoh tapeugah bak watée laén lom. Alamin. Wallahu a'lam. Sallallahu ala